Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita awali pengajian kita malam ini dengan membaca Ummul Quran. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil kiram wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam ini kita melanjutkan tafsir ayat 74 surah Al-Baqarah. Jadi ayat 73 habis sudah lah semalam Minggu atau malam Sabtu yang lewat itu pembahasan ayat 73 surah Al-Baqarah sudah selesai. Nah, malam ini kita membahas ayat 74 surah Al-Baqarah. Bunyinya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tsumma qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati au asyaddu qaswah. Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhul ma. Wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Artinya, ujar Allah nih. Kemudian setelah itu hati kamu menjadi keras sehingga ia seperti batu, bahkan lebih keras lagi. Padahal di antara batu-batu itu sungguh ada yang mengalir sungai-sungai darinya. Sekali-kali tidak lengah dari apa yang kamu kerjakan. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, ayat ini masih berkenaan dengan kaum Yahudi atau Bani Israel. Lah, kaum Yahudi Bani Israel. Nah, yang ayat ini menggambarkan sikap Bani Israel setelah peristiwa yang diuraikan ayat yang lalu. Ayat yang lalu itu yang semalam mengenai menyembelih sapi. Setelah disembelih sapi, dipotong salah satu anggota badannya atau buntut sapi itu, lalu disentuhkan, dipukulkan ke jenazah. Kemudian jenazahnya hidup, mayatnya hidup, lalu disuruh menunjuk siapa pembunuh sidin sebenarnya, lalu dapat lah. Nah, itu selesai itu kisahnya. Nah, ini lanjutannya ini tentang Bani Israel jua, tapi tentang sikapnya. Sikap Bani Israel setelah peristiwa yang sudah diuraikan, sudah kita jelaskan beberapa minggu, banyak sudah lewat beberapa bulan. Nah, yaitu bahwa kemudian, ujar Allah, kemudian itu artinya setelah peristiwa itu, hati kamu tidak melemah, hati kaum Yahudi tadi, Bani Israel tadi kada melemah hatinya dan tunduk, tidak melemah dan tidak tunduk lawan hukum Allah nih. Tidak juga bukti dan keterangan yang demikian jelas bermanfaat untuk kamu, tetapi hati kamu menjadi keras sehingga ia menjadi seperti batu, yang sifatnya keras dan kaku. Kan semalam tu kan Allah menunjukkan. Nah, diambil anggota badan sapi itu, ada riwayat yang mengatakan buntut sapinya dipotong, lalu dipukulakan atau disentuhakan kepada badan mayat, lalu mayatnya hidup. Imbah hidup, lalu mayat tadi disuruh menunjuk siapa yang membunuh sidin. Akhirnya dapat. Nah, itu sebenarnya kan, Bapak dan Ibu, adalah kekuasaan Allah. Allah Maha Kuasa kan, jar ulun semalam, gampang. Nang mati bisa dihidupakan Allah. Nang hidup bisa mati. Nah, kan, setumat aja lah, gampang aja, selesai. Gampang, mudah bagi Allah menghidupakan, mematiakan. Itu adalah gampang bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau enteng lah, atau mudah bagi Allah. Nah, sebenarnya itu harus jadi pikiran. Pikirannya apa? Supaya hati kita nih nah lembut. Hati kita nih kada karas. Ternyata kaum Yahudi itu karas. Masih apa karasnya, Bapak dan Ibu? Yaitu tetap ada nang kada beiman. Kada beiman. Kada mau menuruti hukum Tuhan. Itu nang karas tuh. Lah. Kada mau menerima kebenaran. Kada mau menerima kebenaran. Nah, itu karas ngarannya hati. Lah. Kada sembahyang, kada puasa Ramadan, lah, kada baamal soleh, kada baibadah, lalu hidupnya sengsara. Misalnya kan kaya itu lo, hidupnya kada nyaman, rezekinya sempit, rezekinya susah. Nah, itu sebenarnya kan jadi pelajaran. Oh, kenapa aku nih susah rezeki? Kenapa aku nih ngalih rezeki nih? Nah, itu sebenarnya harus jadi pelajaran supaya kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kada mau. Hidup sudah susah, rezeki sempit, lah kada penduitan, tatap kada sembahyang. Tatap aja kada sembahyang. Nah, itu ngarannya karas kepala. Nah, kaum Yahudi itu kaya itu jua, Bapak dan Ibu. Lah, kaum Yahudi itu sudah diberi Allah pelajaran, mayat bisa hidup. Artinya berarti ini Allah Maha Kuasa. Kalau Allah Maha Kuasa, kita kada kuasa, berarti kita ini gampang bagi Allah disusahakan. Ya kan, disusahakan Allah, disulitakan Allah gampang. Nah, supaya jangan disulitakan Allah, lalu beribadah. Nah, kaya itu. Lalu taat kepada Allah. Nah, seharusnya kaya itu. Tapi bila mau taat, mau beribadah lawan Allah, mau beramal saleh, berarti hati kita sudah lembut. Tapi bila kada mau beribadah, kada mau taat lawan Allah, kada mau sholat, kada mau puasa, kada mau beramal saleh, berarti hati kita masih keras. Nah, itu lah. Ya, kada mau lah menerima kebenaran. Kan sholat itu kan benar. Sholat itu benar, perintah datang dari Allah. Puasa itu benar, perintah yang datang dari Allah. Beramal soleh, taat kepada Allah itu adalah benar. Kalau kita mau melaksanakannya, berarti kita melemahkan hati kita, melembutkan hati kita. Tapi bila kita kada mau, berarti masih karas hati kita. Nah, jadi Bapak dan Ibu, ngalih banar nih lah. Tapi bila orang sudah hati karas nih lah, kada mau menerima masukan, kada mau menerima masukan, saran, nasihat-nasihat nang baik itu kada mau. Nah, itu kalau hati sudah karas. Itu biar baik, biar bagus, biar benar, tapi hatinya karas, kada mau menerima masukan. Tapi kalau hatinya lembut, insya Allah mau menerima masukan. Nah, itu pang. Jadi kita aja lagi menimbang-nimbang, aku nih termasuk hati lembut kah, termasuk hati nang karas kah? Nah, itu aja kita aja lagi menimbang. Tapi bila kada pemaasian, berarti hati karas toh. Kada mau lagi datang ke masjid, hati karas toh. Kada mau lagi sholat berjamaah, hati karas. Kada mau lagi mendangarakan pengajian agama, hati karas. Nah, itu aja lah. Tapi bila mau datang, alhamdulillah, berarti hati kita lembut, lemah. Abu Jahal tu kan berapa kali sudah Nabi membuktikan. Ya kalo, membuktikan. Nah. Muawiyah, sahabat Nabi jua. Muawiyah bin Abi Sufyan itu asalnya musuh Nabi. Bahkan Muawiyah itu, Bapak dan Ibu, Muawiyah itu apa namanya, anu, memerintahkan orang suruhan. Muawiyah itu maupahakan orang suruhan membunuh paman Nabi yang bernama Hamzah bin Abdul Muthalib. Lah. Nah, itu suruhannya tuh namanya Wahsy. Wahsy ini waktu perang Uhud, dia berhasil menombak Hamzah. Biar Hamzah tu paman Nabi, lah, biar Hamzah tu paman Nabi, apalagi kada kaluarga Nabi. Munnya ditombak mati jua ai. Kada mau pang kada mati. Lah, nah, itu. Lalu Hamzah tu, Bapak dan Ibu, mati di medan perang, mati syahid. Ditombak oleh Wahsy, upahan dari Muawiyah bin Abi Sufyan. Jahatnya. Imbah Hamzah tu mati, Bapak dan Ibu, diseret, diseret, diseret ke pinggir, lalu dibedah parutnya, parutnya dibedah, dibelah dengan pisau. Imbah dibelah, dikeluarakan peparutannya tuh, ucus-ucusnya tuh dikeluarakan. Imbah itu dikunyah oleh Wahsy atas upahan Muawiyah bin Abi Sufyan. Coba jahatnya. Ditombak, mati, dibelah parutnya, dikeluarakan ucusnya, dimakan, dikunyah. Coba. Hakunnya Wahsy itu mengunyah. Ilo, mengunyah nang ucus tadi, kahakunan. Nyaman ucus ayam, ya kalo? Nah, nyaman ucus ayam dikunyah. Nah, ini ucus manusia dikunyah, ya Allah, saking jahatnya. Nah, itu. Jadi kuburan Hamzah itu ada di Gunung Uhud. Nah, di Uhud sana ada, tapi kada banisan, kada bangaran. Wayah ini ditutupnya dah oleh Arab lawan tembok, kada kawa lagi memaraki. Nah, dahulu dibukanya tuh. Jadi urang kawa memaraki kuburan Hamzah tuh. Betatai kuburannya lawan sahabat Nabi Mus'ab bin Umair namanya. Mati syahid jua. Betatai tuh kuburannya di Uhud itu. Nah, wayah ini biar naik haji umrah kada kawa lagi, dilindunginya dah lawan tembok oleh pemerintah Saudi Arabia. Sebab urang banyak menangis-nangis pang di kuburan tuh. Nah, itu pang. Nah, pemerintah Arab Saudi kada mau melihat menangis-nangis kaya itu lah. Dianggapnya bid'ah, syirik. Nah, bujur jua pang. Kalu ai berdoa lawan Hamzah. Urang berdoa lawan Allah Ta'ala, ya Allah. Nah, itu. Jadi pemerintah Saudi kada mau manusia kalau sasat. Jadi ditutupnya. Betatai kuburannya tuh dua lah, Hamzah bin Abdul Muthalib dan Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair berdua mati syahid situ. Ada kuburannya tuh. Nah, waktu ulun umrah tahun 2013, alhamdulillah kawa tuh, masih kada ada temboknya lah. Jadi beparak itu lah, nah, ke kuburan Hamzah itu. Lawan Mus'ab bin Umair. Wayah ini kada kawa lagi, ditutupnya dah. Nah, luar biasa Hamzah lah tadi lah, Bapak dan Ibu, pengorbanannya. Nah, itu kelakuan Muawiyah bin Abi Sufyan, Bapak dan Ibu. Lah. Tapi akhirnya Muawiyah bin Abi Sufyan tuh masuk Islam. Nah, akhirnya tuh Muawiyah tadi kan jahat luar biasa, masuk Islam. Berarti lembut hatinya. Abu Jahal, kawan Muawiyah, kada masuk Islam. Itu Abu Jahal dah, kawan Muawiyah, sahabat Nabi, kada masuk Islam. Lah, nah itu pang. Jadi, bila hati kita lembut, pasti mau menerima kebenaran. Lah, agama Islam tu benar. Jadi, lalu orang nyaman menerima. Islam tu, Bapak dan Ibu, dari kata salam. Islam tu asal katanya salam. Salam tu artinya apa? Damai. Assalamualaikum, ya kan? Selamat sejahtera ikam. Nah, waalaikumsalam, ikam pun selamat sejahtera. Hah? Ya lo? Artinya damai. Jadi kalau ada orang Islam membuat kerusuhan, membuat galau lah, macam-macam di benua ni hancur, inya merusak, berarti agamanya aja ngarannya Islam inya tuh, tapi akhlaknya kada Islam. Ya lah, akhlaknya kada Islam. Tuh. Jadi sebenarnya Islam itu seperti yang dicerminkan oleh Nabi Muhammad. Coba, Nabi kita itu, Bapak dan Ibu, dalam sejarahnya adalah cela-cela, adalah cela nang kada baik, kada ada. Kada ada wadaannya Nabi kita tuh. Nabi kita itu adalah insan kamil, manusia paling sempurna. Nabi kita itu manusia paling sempurna. Kada ada wadaannya, kada ada celaannya. Dari segi apa aja kada ada wadaannya. Sebagai pribadi baik, sebagai anggota masyarakat baik, sebagai suami lawan Khadijah baik. Selama itu lawan Khadijah kan kada ada masalah, kada pernah bertengkar, sayang menyayangi. Khadijah sayang, Nabi sayang, ya kan? Sebagai abah, baik. Sebagai kai, baik Nabi. Sebagai pemimpin umat, baik. Kada ada celaannya Nabi kita itu. Nah, itu Islam yang dicerminkan oleh Nabi itu. Lawan Yahudi, kada bakalahi Nabi. Disuapi Nabi lagi saban bisukan. Orang tuha Yahudi, orang tuha Yahudi ini saban bisukan Nabi datang membawa nasi disuapi sidin. Nang Yahudi tadi buta. Yahudi tadi buta, agama Yahudi. Saban bisukan disuapi Nabi. Nah, coba. Berbeda agama. Tapi Yahudi nang tuha nang buta tadi kan kada memusuhi Nabi. Jadi Nabi baik. Kalau Yahudi itu memusuhi, hanya diperangi. Itu ayat Al-Quran menyuruh. Tapi bila orang lain, agama lain itu menyerang umat Islam, lawan, perang. Tapi bila orang kada ada menyerang, jangan dilawan-lawan, berdosa kita. Nah, lah, jangan diperangi, berdosa. Gereja katedral di Makassar, gereja kada tahu kisah dibom. Nah, itu salah itu. Bom bunuh diri pulang. Nang membom tu mati, kada mati syahid itu, tu mati sakit ngarannya. Lah, nah. Hah? Ya itu masuk surga aja, mati syahid. Ya, kada. Sebab merusak tempat ibadah. Ibadah agama lain tu kada boleh dirusak. Zaman Nabi, anu nih apa ngarannya, jaka wayah ini itu ya tempekong ngarannya tu lah. Nah, itu pura, nah itu. Zaman Nabi itu kada diizinakan sidin mahancur perang umat Islam lawan Yahudi. Nang tempat ibadah Yahudi itu kada boleh dihancur karena orang handak beribadah. Nah, kenapa kita membom? Misalnya itu nah, nang membom itu Islam misalnya lah kan, bapadah surga aja menunggui, bidadari menunggui, mati syahid. Berarti Islam tuh. Nah, salah itu tuh. Lah, nah, itu salah. Nah. Jadi Islam tuh kada kaya itu. Islam tuh damai, sejahtera, selamat. Arti Islam tuh itu damai, sejahtera, selamat. Nah, makanya tadi kalimat salam, assalamualaikum, kan itu lah. Jadi kada ada beperang-perangan kecuali orang tuh memulai perang. Nah, itu. Munnya orang memulai perang, jelas orangnya nih. Nah, itu dilawani, dilawan perangnya. Zaman Nabi itu kaya itu. Bubuhan kafir-kafir Quraisy itu perang, lalu jar Allah perang, jar Allah. Ya surah At-Taubah tuh. Surah At-Taubah tuh kisah perang aja. Nah, surah At-Taubah tuh bilang perang aja kisahnya sebukuan. Lah, nah, tentang perang aja, perang Uhud, perang Badar, perang Handak, perang macam-macam ngarannya. Nabi umpat tarus tuh peperangan. Nah, ada mungkin beberapa kali lah, dua kali kan Nabi kada umpat. Tapi selebihnya berapa kali perang tuh Nabi umpat tarus. Lah, nah, Nabi luka jua, luka muntung bedarahan, gigi patah dua bilah. Umpat perang tuh Nabi. Nang Hamzah ditombak tuh nah, Nabi umpat, luka Nabi tuh lah. Nah. Lalu jar sahabat di higa Nabi nang malihat Nabi bedarahan di muntung nih, jar sahabat, "Ya Rasulullah, doakan lawan Allah supaya urang nang melukai pian ni nah luka jua. Supaya luka jua, supaya celaka." Apa jawaban Nabi? "Aku diutus bukan untuk mencelakai orang." Nah, itu jawaban Nabi. Nah, adalah kita balas dendam dilajari oleh Nabi, kan kadada kan? Jar Nabi, "Aku diutus bukan untuk mencelakai orang lain." Nah, itu. Nah, itu luar biasa hati Nabi itu lembut lah. Nah, itu sebenarnya yang patut dicontoh. Nah, Bapak dan Ibu lah. Itu yang patut diteladani. Nah, jangan meneladani nang karas-karas sedikit perang, perang. Sama Islam, ada pendukung ini, ada pendukung ini, sama Islam. Allahu Akbar, jar sikung. Jar sikung, Allahu Akbar, sama Allahu Akbar. Apa nih tuh? Nang mahalat, Allahu Akbar. Allahu Akbar berataan, itu kan namanya Islam. Lah, nah. Ibu kadang-kadang maaf kada paham tuh nah. Lah, kada paham handak bekekarasan aja. Lah, nah itu. Sedikit karas, sedikit karas. Nah, sebenarnya kita bakalah tuh bukan hina. Kita bakalah tuh bukan hina. Lah, coba Nabi tadi. Kadada membalas, luar biasa. Dilukai. Menyampaikan dakwah di Taif dilempari dengan kotoran hewan, dilempari dengan batu, bedarahan awak Nabi, kan? Malaikat penjaga gunung di Taif menawari, "Kaya apa Muhammad? Gulung kah? Gunung di Taif ni gulung kah? Kaya tsunami di Aceh itu nah." Jar Nabi, "Jangan." Lah, nah. Bahkan Nabi mendoakan, "Allahummaghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, ampunilah kaumku, masyarakatku ni nah, umatku ni ampuni, fa innahum la ya'lamun, karena mereka belum paham. Nyapa ai buai, tabila urang kada paham sarik lawan kita nih. Tapi tabila urang sudah paham ampih sarik. Nah, kaya itu lah. Jadi jar Nabinya, umat ni belum paham lawan hamba, ya Allah, ampuni. Coba. Nyata-nyata masyarakat Taif tu melukai Nabi, didoakan Nabi nang baik. Coba kita tuhuk disakiti urang lah, tak sakiti urang, sakiti urang. Lalu nang menyakiti kita tu celaka, binasa, dapat musibah. Kita tahu, dihabarakan tu jar nang menyakiti ikam tu jarnya stroke, kaya apa? Alhamdulillah hapus tu jar. Nah, itu. Kaya itu kalo. Nabi kan kada kaya itu. Nabi kita kada kaya itu, ya Allah, jauh banar. Nah, itu Bapak dan Ibu contoh tadi hati nang lembut. Jadi hati Nabi itu lembut, luar biasa. "Walau kunta fadzdzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Ujar Allah mamadahakan lawan Nabi di ayat Al-Quran. Seandainya hati ikam karas, kasar, maka umat itu akan menjauh dari sisi engkau, wahai Muhammad, ujar Allah. Nah, itu. Seandainya hati kamu tuh karas, karas kada lembut, maka umat akan menjauh dari engkau. Itu. Jadi kada usah bakaras-karas kita lah itu. Kada anu jua, kada ada untungnya jua bakaras-karas, bahimat-himat pian lah. Apalagi nang dipadahi ni muul. Bahasa Amuntainya tu mucil. Bahasa kita mecal lah. Kada pemaasian. Nah, itu ngalih banar tu lah. Kada tadi, kada mau tadi masuk. Kada mau diberi nasihat, dipadahi nang baik nih kada mau. Nah, itu pang. Kada kawa ai, ngalih. Ada ulama bahari, ulama bahari Bapak dan Ibu, ulama dalam mazhab Syafi'i, ada namanya Syekh Muhammad Ramli, ada lah, Syekh Ibnu Hajar. Nah, lain Ibnu Hajar nang di Kandangan, lain lah. Itu alim jua tuh, Ibnu Hajar di Kandangan tuh alim jua lah. Cuma sidin dahulu tuh kada dibari pangkat tinggi oleh pemerintah, lalu sidin memberontak. Nah, itu Ibnu Hajar nang di Kandangan. Nah, itu kawan dengan Brigjen Hasan Basri nang kuburannya di tengah-tengah di Liang Anggang tuh nah. Harat banar sidin bekubur di Liang Anggang tuh di tengah-tengah sorangan lah. Nah. Sorangan, bini aja di Jakarta. Nang anu nih, Hasan Basri nih, kuburan bini sidin di Jakarta, sidinnya di Liang Anggang di tengah-tengah tuh kuburan, harat banar. Nah, harat sidin situ berabah sorangan itu, kada takutan kada, sidin brigjen lah. Nah, sidin brigjen, brigadir jenderal, bintang satu lah. Bahari harat banar bintang satu tuh dah. Nah, kawan sidin kan Ibnu Hajar. Ibnu Hajar tuh kada dibari pangkat tinggi, lalu memberontak. Jadinya kada mau lawan pemerintahan kita nih, Ibnu Hajar tuh. Nah, wayah ini tadi nang bubuhan memberontak-memberontak tuh, itu iya tuh bisa bakas anak buah Ibnu Hajar tuh lah, atau keturunan sidin. Nah, lah ada ini lain Ibnu Hajar nah di Arab sana lah, di Timur Tengah. Nah, Imam Ibnu Hajar alim, banyak baisi kitab, lawan Imam Syekh Ramli tadi, dua sama alim. Nah, ini dalam mazhab Syafi'i keduanya nih, sama imamnya, alimnya di mazhab Syafi'i. Tapi beda bedua nih, Ibnu Hajar lawan Syekh Ramli nih, Bapak dan Ibu. Syekh Ibnu Hajar ini miskin, alim miskin. Lah, Syekh Ramli itu alim sugih. Nah, beda. Ibnu Hajar ini dahulu lagi balum alim, menuntut ilmu, kada mau dapat. Iya tadi kada mau dapat tadi. Lalu sidin lari ke hutan. Ibnu Hajar tadi lari ke hutan. Nah, sakalinya rupanya begana di hutan tuh sekian lama, taperhatikan batu anu banyu di gunung tuh. Banyu di atas gunung tuh nah titik ke bawah menitiki batu berapa tahun. Batu tuh dititiki oleh banyu, tek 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 tek, saban hari berapa tahun tuh, nah tek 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 banyu. Dilihatinya, akhirnya batu tadi belubang oleh Ibnu Hajar nih. Nah, batu tadi belubang. Lalu, nah ini orang mau menggunakan pikiran supaya hati lembut tadi. Lalu inya bapikir, Ibnu Hajar nih, jar Ibnu Hajar, batu nang karas saja belubang, ketuhukan dititiki banyu. Batu nang karas, ketuhukan dititiki banyu, belubang. Apalagi otak aku nang lamah nih, otak nih, otak manusia nih kan lamah kan, catuk ja lawan batu, hancur jua kepala nih ya kalo. Nah, jadi lalu Ibnu Hajar kembali ke kota. Imbah melihat batu tadi belubang dititiki banyu, kembali ke kota menuntut ilmu. Akhirnya Ibnu Hajar tadi, Bapak dan Ibu, alim. Alim, sama alim tadi lawan Syekh Ramli. Nah, itu. Cuma bedanya itu aja, Syekh Ramli ini sugih, Ibnu Hajar miskin. Kenapa? Karena sidin dengan alasan miskin itu supaya sidin kada silau lawan kemewahan dunia, lalu hatinya menuntut ilmu aja terus. Nah, lah. Jadi Ibnu Hajar ini sudah diberi Allah keistimewaan, Bapak dan Ibu. Sidin ni nah menurunakan timba di sumur nang dalam. Sumurnya dalam, turunakan timba ni betali. Ember nih, ember turunakan. Mbah diturunakan lah, lawas panjang, ditarik ke atas. Sakalinya isinya tahulah emas. Di dalam ember tadi isinya emas. Kayapa umanya jar, jar Ibnu Hajar. Kayapa umanya nih, ambil kah? Jadi jar bini sidin, bulikakan aja abahnya ai ke dalam sumur, bulikakan. Nah, hebat jua nang bini lah. Bulikakan. Nah, kalau bini nang lain, kayapa umanya nih, amas batuyuk seember, adakah lagi? Ya kan gitu. Coba Bapak dan Ibu lah, lah luar biasa. Itu hebatnya beliau, kada silau lawan kemewahan dunia. Nah, lalu dalam mazhab Syafi'i, Syekh Ramli lawan Syekh Ibnu Hajar ini kan sama alim. Tetapi dalam mazhab Syafi'i, apabila terjadi perbedaan pendapat antara Ibnu Hajar dengan Syekh Ramli, maka nang didahulukan pendapat Ibnu Hajar. Itu menurut ulama mazhab Syafi'i. Jadi ulama ini sama alim, Syekh Ramli lawan Syekh Ibnu Hajar terjadi perbedaan pendapat, maka pendapat Syekh Ibnu Hajar yang dipakai lebih dahulu, pendapat Syekh Ramli bedudi. Kenapa? Karena Syekh Ramli masih memikirakan dunia, sugih. Sedangkan Ibnu Hajar kada. Wah, itu alasan pertimbangan dari ulama mazhab Syafi'i. Nah, tadi ulun kada mengisahkan sugih kada sugihnya nih. Ulun mengisahkan Syekh Ibnu Hajar ini, nah, asalnya kan model patah hati menuntut ilmu. Setelah melihat batu belubang dititiki banyu saban hari, akhirnya sidin kembali menuntut ilmu untuk meisi otak sidin lawan ilmu lah. Nah, itu menunjukkan bahwa Syekh Ibnu Hajar tuh hatinya lembut. Ya lah, hatinya lembut, kada karas. Kalau karas ya kada mau lagi menuntut ilmu. Ini nah, alhamdulillah, ulun nah, pian-pian ini nah, lah, mau ke masjid, mau mendangarakan. Berarti hati kita masih lembut. Tapi bila hati karas, ya, bah, baapa aja mendangarakan itu. Tuha seorang pada inya. Nah, bepengalaman seorang pada inya. Nah, itu berpikir kayak itu, ya kada mau datang lah. Lah. Itu. Nah, tapi kalau hati lembut, yang penting ilmunya dan akhlaknya. Kayak itu, yang penting ilmunya dan akhlaknya. Nah, lah. Nah, itu yang penting. Jangan melihat orangnya. Sayyidina Ali itu anum. Sayyidina Ali itu paling anum, tapi paling alim. Nah. Abu Bakar As-Siddiq betakun lawan Ali, Umar bin Khattab betakun lawan Ali, Utsman bin Affan betakun lawan Ali, sahabat-sahabat yang lain betakun lawan Ali. Karena Ali itu lawan Nabi kada sing pisahan. Jadi ilmu Nabi itu banyak dijulung Nabi lawan Ali. Jadi walaupun Ali itu paling anum, tapi Ali itu alim. Nah, itu. Jadi jangan melihat orangnya lah. Nah, jadi kalau hati kita lembut, oh, inya tuh beilmu, nah, inya tuh lebih pada aku, maka kita mau, nah, datang mendangarakan, menuntut ilmu. Nah, itu berarti hati kita lembut. Tapi kalau hati karas, bah, baapa datang? Ya, nah, itu lah. Inya tuh kakanakan, inya tuh anum, tuha seorang, bepengalaman seorang, nah, itu macam-macam. Nah, itu berarti hati kita belum lembut. Nah, jadi kaitannya tadi, Bapak dan Ibu, kembali lagi kita lah, bahwa apa namanya, perilaku umat Yahudi atau Bani Israel itu, nah, itu adalah seperti batu, jar Allah, yang sifatnya keras dan kaku. Nah, lah. Nah, itu. Jadi ayat ini tidak mempersamakannya dengan besi, karena besi dapat luluh dan mencair, bahkan lebih keras lagi daripada batu. Nah, ya kalau jadi kada disamakan Allah otak Yahudi tadi lawan besi, kada, tapi jar Allah sama seperti batu. Karena besi itu bisa lamah, kan? Besi itu bisa lamah, tapi bisa jua karas banar, kada kawa diapa-apa, bisa jua. Tapi kalau batu ini karas, dasar karas bujuran lah. Nah, itu. Betapa tidak dikatakan lebih keras, padahal di antara batu-batu itu sungguh ada yang mengalir sungai-sungai darinya, sehingga bentuknya berubah akibat aliran air, dan bahkan di antaranya sungguh ada yang terbelah akibat derasnya air, lalu keluarlah mata air darinya, dan di antaranya sungguh ada yang meluncur jauh atas kehendak Allah melalui hukum-hukum alam, sebab akibat yang patut diikutinya. Ya kalau tadi, ya kayak Ibnu Hajar tadi, batu di gunung tuh ketuhukan kan banyu nih, ketuhukan banyu nah lewat, ya Allah, nah banyu turun, akhirnya batu tadi belah. Itu. Jadi Ibnu Hajar menyadari itu. Nah, dengan kelembutan hatinya lalu Ibnu Hajar kembali ke kota menuntut ilmu. Asalnya bahalwat di hutan aja, merasa kada mau jua, merasa pembabal, kada mau menuntut ilmu. Nah, kada mau lagi menuntut ilmu, pembabal. Jadi begana di hutan, begana di gunung. Sidin lah sekali melihat batu belubang, banyu kawa membelah batu. Nah, lewat banyu nah di sela-sela batu itu kan. Akhirnya sadar Ibnu Hajar tadi, kembali ke kota menuntut ilmu. Nah, jadi Allah hanya meumpamakan seperti batu lah, karas, cuma bisa lembut dapatnya air. Nah, maksudnya kayak itu jua hati kita lah. Nah, Nah, seterusnya, demikian itu keadaan batu. Sedang hati kamu, hai Bani Israel, tidaklah seperti itu. Dan Allah sekali-kali tidak lengah dari apa yang kamu kerjakan. Nah, jadi hati Bani Israel ini kada kaya batu lagi. Batu tuh sudah karas, hatinya kada kaya batu nang pecah tadi. Pecah belubang kada, kada kawa. Nah, itu dasar karas Bani Israel nih lah. Nah, itu dasar karas tuh, Bang. Nah. Nah, itu kan ujar Allah, Allah sekali-kali tidak lengah dari apa yang kamu kerjakan. Jadi, dengan inya karas tadi kada maasi lawan hukum Allah, Allah kada lengah, tetap Allah Maha mengetahui, Allah Maha melihat apa yang dikerjakan oleh Bani Israel atau siapapun. Jadi maksudnya kita nih jua hati-hati, jangan karas, jangan kada mau menerima masukan orang lain baik, merasa, wah, kada ada nang melihat jua, lalu korupsi, ya kan? Lalu korupsi, lalu culas. Nah, itu kada ada jua nang melihat, kawa aja nih dibunguli. Nah, ini, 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 itu, nah, kawa aja pokoknya. Nah, kada maasi itu berarti inya kada meyakini Allah tuh Maha mengetahui, Allah Maha melihat. Lah, nah itu pang. Jadi ini walaupun kisahnya ke Bani Israel, tetap aja jua jadi pelajaran bagi kita lah. Jangan kaya Abu Jahal karas lah. Nah, jangan kaya Abu Lahab karas kada mau masuk Islam. Jangan kaya Namrud, jangan kaya Fir'aun karas kan. Nah, Bani Israel karas. Nah, itu. Hendaknya kita lembut lah. Nah, seperti Nabi kita, lalu sahabat-sahabat, dan kepada ulama besar tadi, Syekh Ibnu Hajar tadi lah. Nah, itu luar biasa sidin lah, dengan kelembutan hati, nah, dengan kesadaran yang tinggi, sidin kembali menuntut ilmu. Akhirnya alim, dan sidin kada memilih kemewahan dunia. Wah, itu lah luar biasa. Nah, kira-kira ini dulu, nanti insya Allah kita lanjutkan lagi lah. Nah, mudah-mudahan kada ada halangan, ya lah. Nah, kita lanjutkan malam Sabtu yang akan datang. Demikian. Al-Fatihah. Na'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim.